Ekipa konjunta kaptura ona suspeitu na'in-tolu ne'ebé deskonfia na'ok motór iha Igreja Balide. Motór na'in hato'o keixa ba PNTL katak ninia motór lakon bainhira nia tuir misa Natál kalan iha Igreja Balide no hafoin remata misa, nia sai mai haree motór la iha ona. No bazeia ba keixa ne'e, ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Servisu Informasaun Polísia halo tracking buka paradeiru suspeitu, inklui motór ne'ebé nia na'ok ne'e. Nune'e, iha loron 7 fulan Janeiru ne'e, iha tuku 2 ho balun, Servisu Informasaun Polísia deteta suspeitu halo hela movimentu iha área Taibesi nian. Nune'e, SIP halo kedas kapturasaun ba suspeitu na'in-tolu, inklui motorizada ho sapa matríkula PP 1101. No entrega kedas sira ba Servisu Investigasaun Polísia nian, hodi detein iha Komandu Munisípiu Dili, molok halo prosesu kontinuasaun ba Ministériu Públiku. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál, hakarak informa ba públiku sira katak bazeia ba keixa ne'ebé hato'o husi ofendidu ka vítima iha kazu ida motór lakon iha Igreja Balide, wainhira vítima atende hela misa, depois nia motór lakon, nune'e vítima informa polísia. Liuhusi ho informasaun ne'ebé mak vítima hato'o, polísia, liuhusi Servisu Informasaun Polísia, halo tracking, buka tuir paradeiru husi suspeitu no motorizada ne'ebé mak sira na'ok. I horisehik, dia 7 de janeiro de 2025, mais ou menos oras tuku 2 ho balun, Servisu Informasaun Polísia deteta movimentu husi suspeitu iha área Taibesi merkadu nian. Nune'e Servisu Informasaun Polísia halo kedas intervensaun, kaptura suspeitu na'in-tolu, ho evidénsia motorizada ho plat P 1101 TL, hodi entrega ba iha Servisu Investigasaun Polísia nian. I agora daudaun, depois de halo identifikasaun, horikalan halo detensaun iha Komandu Munisípiu Dili, i depois prosesu remata, Departamentu Investigasaun sei aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Kazu ne'e rasik rejistu ho númeru NUC 0012 2005, 2025/PNSIC. Naran GMS, ida naran GMN, no ida naran SX. Na'in-tolu suspeitu GMS kaptura hamutuk ho motorizada, depois sira na'in-rua seluk kaptura tuir informasaun ne'ebé suspeitu ida-ne'e aprezenta. Ita halo tracking hotu sira, suspeitu ne'e, balu suspeitu pemain lama, balu foun. Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak informa ba públiku, ita la fó fatin ba suspeitu krime organizadu sira ne'ebé halo asaun krime na'ok ami-nia sasán iha Dili laran, tantu iha munisípiu sira. Ne'ebé ita sei buka tuir suspeitu sira ne'ebé ita-nia Servisu Informasaun Polísia sei buka tuir suspeitu sira ne'ebé mak na'ok ami-nia sasán, halo problema i depois sei aprezenta ba tribunál tuir asaun ne'ebé mak sira halo. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.